Merhaba arkadaşlar, sevgili toprak severler, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben sorarsanız ben de iyiyim. Bugün andız pekmezi yapıyorum arkadaşlar sizlere. Andız pekmezi ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Andız pekmezi nedir, nasıl yapılır? Toros dağlarında yetişir andız ağacı öncelikle. Türkiye, Suriye, Lübnan ve Yunanistan'da yetiştirilen ardıç ağacı olarak da bilinen andız, iğne yapraklı familyasına ait 10-15 metre uzunluğunda olan, kışın yapraklarını dökmeyen, meyveleriyle Ekim ayında olgunlaşan bir ağaçtır. Andız pekmezi, andız ağacının gövdesinde yer alan, meyvelerinin kaynatılıp hiçbir katkı maddesi ilave edilmeden hazırlanan şifalı bir pekmez türüdür. Alternatif tıpta sıklıkla kullanılır. Andız pekmezinin yapılışını zaten göreceğiz arkadaşlar. Hep birlikte yapacağız. Andız pekmezinin faydaları nelerdir? Andız pekmezi antioksidan yanı sıra demir, magnezyum ve kalsiyum gibi mineraller ve A, C, E gibi vitaminler açısından zengindir. Andız pekmezi vücudu toksinlerden arındırır. Astım, bronşit ve öksürük gibi üst solunum yolları semptomlarını rahatlatır. Balgama atmayı kolaylaştırır. Andız pekmezi kan yapıcı olup kan dolaşımına katkı sağlar. Ödemi azaltır. Ağız yaralarına iyi gelir. Antioksidan etkisi ve probiyotik içeriği bulunan andız pekmezinin faydaları şöyle. Andız pekmezi vücudu toksinlerden arındırır. Astım ve bronşite iyi gelir. Üst solunum yolu hastalıklarının belirtilerini azaltır. Kan dolaşımına katkı sağlar. Ödem ve şişliği azaltır. Kuru öksürüğü hafifletir. Eklem ağrılarını azaltır. Balgama atmayı kolaylaştırır. Böbrek taşı oluşumunu önler. Ağız içi yaraların tedavisinde etkilidir. İdrar yolu enfeksiyonlarında daha çabuk iyileşmesini sağlar. Andız pekmezi nasıl kullanılır? Andız pekmezi keskin bir tadı vardır. Keskin bir tada sahip olduğu için tek başına yiyebileceğiniz gibi diğer besinlerle de tüketebilirsiniz. Günde bir yemek kaşığı olacak şekilde direkt tüketebilirsiniz. Pekmezin yoğun ve acımtırak bir tadı olduğundan dilerseniz bir bardak suyun içerisine ilave ederek seyreltip içebilirsiniz. Andızın tadı suyla karıştırıldığında nispeten daha hafif olur. Çocuklarda bir tatlı kaşığı, büyüklerde bir yemek kaşığı olarak günlük kullanılabilir. Andız pekmezi tahinle ya da bal ile karıştırılarak tüketilebilir. Bazı yörelerde bu şifalı pekmez ekmek üzerine sürülerek de yenilir. Bronşit, balgam, öksürük gibi rahatsızlıklarda şifa kaynağı olan andız pekmezi şurup olarak da kullanılır. Andız pekmezinin zararları var mı? Tabii ki andız pekmezi her şeyin fazlası zarar olduğu gibi andız pekmezinin de fazlası zarar. Dozu aşmamak gerekir. Fazla aşırı tüketmemek gerekir. Bu andız pekmezini gıda olarak değil, ilaç niyetine kullanmamız gereken bir pekmez türü. Hep birlikte bakalım nasıl yapılıyormuş andız pekmezimiz. Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili toprak severler. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim arkadaşlar. Bugün andız pekmezi yapıyorum arkadaşlar. Şifa deposu, kronik öksürüklere birebir. Andızlarımızı topladık geldik arkadaşlar. Ardıç da deniyor, andız da deniyor. Bizim burada andız olarak geçiyor. Böyle andızları topladık geldik. Andız ağacının ya da ardıç ağacının meyvesi bu. Ondan sonra kuruttuk.
yıkadım arkadaşlar. Şöyle bir sudan geçirdim. Şimdi kırıyorum. Güzelce bunu kırmamız lazım. Bütün ardıç çekirdeklerini kıracağım arkadaşlar. Şöyle bakacağım, şöyle bir 24 saat veya 2 gün şöyle bir bekleteceğim suda arkadaşlar. Özü çıkacak, bunu suda bekletmemizin amacı o. Özünü çıkaracağız böyle iyice. Şimdiden mis gibi kokmaya başladı burası, böyle çok güzel. Daha sonra süzüp güzelce kaynatacağız arkadaşlar. Hiçbir katkı maddesi, şeker, hiçbir şey yok. Ne şeker ilavesi, ne katkı maddesi, hiçbir şey yok. Doğal, kendi aromasıyla andızımızı kaynatıp güzelce pekmezini yapacağız arkadaşlar. Elime vurdum. Gerçekten çok şifası ama kırması zor. Bayağı bir zor kırması. Böyle parmağıma da vurabiliyorum. Bu andızın meyvesi ne zaman olur? Böyle Eylül, Ekim, o zamanlarda olur. Olgunlaşır tam olarak. Dibine dökülmeye başlar zaten olgunlaşınca. Tam mevsiminde topluyoruz. Olgunlaştığında tam mevsiminde topluyoruz. Şöyle bir tozundan, toprağından, yabancı otlarından şöyle bir sudan geçiriyoruz. Ondan sonra kırıyoruz arkadaşlar böyle. Bugün bunu yapıyordum, dedim şöyle güzel bir çekim yapayım. Kanalımda bir daha andız pekmezi bulunsun dedim. Şifa kaynağı, her derde deva. Kırması biraz sıkıntılı. Toplamasıyla kırması biraz. Toplarken dikenleri batıyor. Dikenli bir yaprakları var bu andız ağacının. Bayağı zor yapması.
Evet arkadaşlar, andızımızın kırılmamış hali böyle. Kırılmış hali bu şekilde. Bunu suya koyacağız arkadaşlar. Şöyle fazla değil, bir karış kadar, üstünü geçecek kadar suya koyuyoruz. 24 saat veya 48 saat, bakacağım ben ona. Böyle güzel rengi çıkacak, özü çıkacak. Ondan sonra süzeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, andız çekirdeklerimizi kırmaya devam ediyorum. Bayağı bir zor kırılıyor. O yüzden böyle bayağı uğraştırdı beni. Göründüğü gibi kolay değil. Kırması çok zor gerçekten. İki günde suda bekleteceğim. İyice özü çıksın. Madem uğraştık bu kadar. Evet arkadaşlar, böyle andız çekirdeklerimi kırdım. Hepsini bitirdim. Şimdi
Şöyle üstünü geçecek kadar su dolduruyoruz. 3-4 gün boyunca iyice özütü çıkana kadar bekletiyoruz arkadaşlar. Güzelce bu andızların kokusu, özütü çıkacak, içinden böyle rengi çıkacak. Daha sonra süzeceğiz. 2 defa süzülecek. Ondan sonra koyulaşıncaya kadar, pekmez kıvamını alıncaya kadar kaynatacağız arkadaşlar. En zor aşaması kırma aşaması, toplama aşaması. Bundan sonrası kolay. Süzüyoruz. Kaynatıyoruz. Bundan sonrası kolay. Şöyle çok değil. Üstünü bir karış kadar geçecek. Kapatıyoruz. 3-4 gün boyunca bekleteceğiz. Şöyle 3-4 gün sonra görüşürüz gene. Evet arkadaşlar, andız pekmezimizi yapmaya devam ediyoruz. Bir püf noktasını da söyleyeyim sizlere. Bu andız pekmezini andızları kırdıktan sonra, ıslattıktan sonra böyle günde 2-3 kere karıştıracağız arkadaşlar. Böyle üstünde kalanlar iyice ıslansın diye. Şöyle iyice özü çıktı. 3-4 gün boyunca ıslattım arkadaşlar. Ben 24 saat ya da 2 gün falan ıslatmayı düşünüyordum. Böyle misafirlerim geldi. Mecburen 3-4 gün ıslanmak zorunda kaldı. İyice özü çıktı arkadaşlar. Şimdi güzelce süzeceğim. İki defa süzeceğim arkadaşlar. Şöyle bir de ince süzgeçten. Şöyle yakından da göstereyim size ne hale gelmiş. Böyle iyice kahverengi suyu çıktı. Islandı, iyice özü çıktı. Andızlarımız bu şekilde. Böyle 2 süzgeçten süzüyoruz. Buna toprak atmaya gerek yok. Bu şekilde kaynatacağım. Kaynata kaynata pekmez kıvamına gelecek.
Şöyle andızlarımı süzdüm, bitti. Şimdi ocağımıza koyup kaynatacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir kere daha kovaya su tuttum, tekrar süzdüm. Şimdi tencereme onu da ilave ediyorum. İnşallah alır. Biraz fazla gelecek gibi. Şöyle. Şöyle tencerem ağzına kadar doldu. Tekrar süzdüğüm yeri de almadı ama dur bakalım, biraz kaynayınca ilave ederim onu da. Buna toprak falan atılmıyor arkadaşlar, üzüm pekmezi gibi. Bu böyle kaynaya kaynaya koyulaşacak. Bu gerçekten ilaç niyetine, şifa niyetine, gıda olarak değil, ilaç niyetine kullanılan bir pekmez. Andız pekmezi gerçekten çok faydaları var. Ben de internetten bakmıştım ama gene unuttum. Merak edenleriniz yine Google Emmiden bakabilir. Gerçekten bir dünya faydaları var. Kuru öksürüğü olsun, mide rahatsızlıkların olsun, akciğer rahatsızlıklarına, gerçekten bir dünya faydaları var. Dediğim gibi unuttum ben de. Sizler de bakıp araştırabilirsiniz. Şimdi böyle
kaynayıp koyulaşmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pekmezimiz böyle köpürmeye başladı. Yüzüne kefi gelmeye başladı. Şöyle kefini alacağız. Yavaş yavaş fokurdayıp kaynayacak. Evet arkadaşlar, Andes pekmezi beni zorlamaya başladı. Bayağı fokurdamaya durdu. Böyle taşırmadan bir pişirebilirse böyle ufak ufak savuruyorum taşmasın diye. Bir de bu işi başarabilirse
arkadaşlar dağcı. Böyle 6-7 saat falan kaynaması lazım. Öğlen ezanında koydum bakalım. Akşam ezanından biter, yatsı ezanından biter. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Böyle 6-7 saat kaynayacak. Savuralım taşmasın. Abo. Ortadan
Evet arkadaşlar, pekmezimiz orada kaynıyor ama yağmur başladı. İnce ince bir kar yağar gariplerin üstüne. Bizim üstümüze de yağmur yağıyor. Şansımıza. Yağsın bakalım hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, andız pekmezimiz böyle kaynaya kaynaya bayağı bir azaldı. Gördüğünüz gibi bir yandan yağmur çiseliyor. Ara sıra çoğalıyor, azalıyor. Böyle zorlu bir gün oldu andız pekmezi için. Bu şekilde işte yapıyoruz. Tam bir sonbahar havası oldu bugün. Bir yandan yağmur, bir yandan rüzgar, yapraklar tam döküldü artık. Ağaçlardan sapsarı yapraklar. Bademimiz hala yeşil de. Ağaçlarda yaprak kalmayacak herhalde. Bir yandan gök gürlüyor. İnşallah çok yağmaz, şu pekmezimi kaynatırım. Ufak ufak yağsın da ben de işimi göreyim. Şöyle bir 3-4 saatlik bir şey kaldı. Böyle bir pekmez kokusu gelmeye başladı artık. Köpüğü de sarardı gördüğünüz gibi. Pekmez işi sabır işi arkadaşlar. Tenceremin altını doldurdum arkadaşlar, şöyle hızlansın diye, çabuk olsun diye. Taşıyor taşıyor. Bir de bunu halledebilirsem. Havalarda bundan sonra yağmurlu olacak diyorlar, bakalım. Bundan sonra dışarıda işim olmaması lazım. Allah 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 Allah, taşıyor taşıyor. Sakin Ayşem, panik yapma. Evet, bunu da kurtardık.
Hoş geldik. Yağmur lütfen çoğalma. Ne olursun çoğalma Yağmur. Ufak ufak ya. Ben dişimi göreyim sen dişini gör. Evet arkadaşlar, andız pekmezimizin durumu bu. Son durumu bu. Kaynaya kaynaya böyle tencerenin dibinde az bir şey kaldı ama yine de birazcık daha kaynaması gerekiyor. Akşam oldu artık arkadaşlar. Ben onu şurada bir tencere hazırladım. Tekrar süzeceğim küçük bir tencerenin içine. Sobanın üstüne alacağım arkadaşlar. Şöyle bir iki saat daha kaynaması gerekiyor tam kıvamını bulması için. Artık akşam namazı oldu. Pekmezimizi alacağım. Birazcık da sobanın üstünde kaynasın. Şöyle arkadaşlar, kaynaya kaynaya kalan bu. Bunu tekrar süzgece alacağım. Başka bir tencereye alıyorum. Böyle beyaz bezden süzüyorum. İnşallah tencerem alır. Bunu şimdi arkadaşlar sobanın üstüne götüreceğim. Bu şekilde süzülsün. Şöyle götürüyoruz arkadaşlar. Biraz da sobanın üstünde kaynasın. İyice koyulaşsın. Son halinde göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar, getirdim böyle sobamın üstüne koydum. Şöyle şu tarafa geçeyim, gölgem çıkıyor. Şöyle. Şöyle bez torbamdan suyunu tekrar süzüyorum, tortusunu. Bakın görüyorsunuz tencereyi. Dupduru suyu kaldı. Bu biraz daha koyulaşacak, tam kıvamını bulacak arkadaşlar. Böyle. Andız pekmezimiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi koca kazandan kala kala bu kaldı. Koyulaşınca biraz daha kıvam alacak. Artık indiriyorum arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın. Kanalımı takipte kalın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın, mutlu kalın.